Hej tikilluat mistala biotimut ullumik oqalullu ilitsersuusivassuang ullumikkullu julefrokostimut smokiaiserujummut klaammerujummut pulassuumut ааllaqqaam atortussakka timulaariarlungi ааllaqqaammut elfimingaanneers mineral ice ado primer atussuara suli kiinara attungilара taavalu qallukka nuttoqqammarlu illi julefrokostilerui aqanguppat qallutinuttunniaringi taataamaaderiarlunga massakkut painterli atsua base-qattariaqingilut ima oranskykki maang isippeqittarfian katsersuutlangippat taaksia uwa ukkoqalipa allaanerungam uangarniqalipaami sanilliullu taavalu ima soor illaqattaarnin isikkamasitsersinnaasarlut taavalu anoraasuarpat nillerpat isikkamasitsiasuarsuullut taavalu ullingerlaran atorsimangikkaakku peqittaarneran oinskykka ataasiinnangortarlu peqittarfian taamaam una atortarpara taava peqittarfitsinnut qalipaam ikkussissuumut naked atoqqaissua ua unnakidsimingaanni attaavisua atornialerpara ta smoky iceruju sussaangami aallartikkusuppaa peqittarfiarsarissalaarlu qalipaataarto kusanarnerusumi inissinniassam taavaistuumingaanni una atussuara sylvi sunalun atorsinnaamarsi sylvi atuangassara Maybelline Color Tattoo-mingaanneerso Eternal Silver matoqalapaatiqarpo taaqeqqun immeqa kuultikingullam atorakku silinaarak paasti atorlu massakku paasti atornangu assaannak atorlungi vaistuumingaanni takutitaratussuara assa qalipaatilerujuam pisariaqanngikkaluak sianimi pingingikkussiu unassuulvi aam taan atorsinnaavarsa aam kusanartoruju taamassak qasarsu atussuara nakidsimingaanneers taan paasti atungaa killum saatsilaariarlu una konmetal una ima isikkoqarillarput blackout naked tuumingaanni una atussuara una qammertoruju taakulerussuuteqqilaassuak aattaanguum atukkatsini аллаани илаққинникуунгалара
iluam akulerussuutilluaannarniarami taha nakkaaniku pissuakka voiceviet atorlusut primarnikuunginnama ajornaviangila taava kiinnamassinera ingerlatissuara massakkut Fix and Perfect Pro 2 primary atussuara rimilimingaannerso der ullumik atussuara rimmel lasting finish 25 timer foundation qalipataassingisoruarmitsakku aasarun palilaarsimagунartua taama maakkikka taarisoriussuuak massakku ossupalittum ameqarun pittaasoriu immiussiunnaarsimaami ullumikku concealer atoppara collection imingaannerso qaamanerpaa highlightsiutingalunga atoppara taamai piliinnimingaannerso nalinginnaasumi highlightsissuung taamassak mai pilin master drama atorlu unarta qernertumi imaatsu aaquinanneraangum taava ааllaqqaammu silver taavalu smoke out qeqqani taa imaitsingoriarlua taa ataaniit maskaareqqaassuak qulaaniit pinginnerini taanakka taasiullu highlightsuakka virgin atussuaannaikitsiminggaannersuun aappaluaangajappo qillaraarpo taa ullumik atussuara elpimingaannerso cool bronzer ataatsimartillungi taaqaamanerpaa atorlu qingara kontuarissuak kingullermituukkukkunaviangilang una atorna sungiusimareerik kaameram taavaisi ersarisseriarlu saningortingilera imalun saanninguungilera formia tassaneeret atorluaannarpar uaneiserukkeqarpianginnam taamassak singorsaassuunga singorsa atungassaa uneqangali pingaara iman qalipaatiqarpo L'Oreal-limingaannerpun atortua atuinnarlugu
Der er highlighted at dyssuara sliikkimingaannersunna. Taunakka taatsimullu nalinginnaasum puujarlut. Nujak imanaammasiwakka ataasiakkaarlui ilinganeqinngittu uunga ileriarlungi seksiunikkaarlui tingungukku taa imussua aappaa killom aappaa aappaa killom aappaa killom uunga imoqqaariarlu uunga siullermi taa tulliatiukku killom imutissua uunga taaksia saavaniittu tamarmi kiinnam avataani inissippak immat uunga kaavisillum taavalu iverutipassuak uyamipassuak suli sumiit nilungakki uyaqqaariarlu uyamissannaattai maattorsinnaam sylvini iverusarlerni ima kukillu immaa sylvi aamnuannersorujuusinnaaqernertulluunni aam pikkunakullaasinnaappu gjorde frokost tässä pinnersaati atorluarlungi uana versionera imaittuva qoyanisinginnaarsinnaangavit takoqqiliivippungunaasiit bye.